Ugasanga anatubuza no kugira ingene tubitunganya, tukaguma tureza amaboko ngo ni FIFA ngo ibirabe. Vyoba vyiza rero twe dushoboye no kwerekana yuko dufise uburyo bukwiye bwo kubikora. Urwaruka rwo mu Burundi ariko kazoza kejo baraja mu bintu ngarutse ku kibazo c'inkino. Hari ababijamwo, abandi bakabikomeza bakabigira umwuga, ariko ubuherutse Francine Niyonsaba aheruka kuvuga ati ntibariko barafashwa cane abaja guserukira igihugu mu bintu vy'inkino zitandukanye. Kuri ico rero nari ngarutse ca kibazo mwagira mu twishure, mbaza nti mu kiringo canyu ca mbere c'imyaka 7 muzoshiramwo uburyo bungana gute, muzobushira he? Nkuko yari yabivuze Pacifique, hari inkino zitandukanye kugira mutenze imbere ikintu c'inkino n'abanonotsi muri kino gihugu. Nari mfatiye ku karorero kubera mwambajije muti inkino usanga kenshi bitameze kumwe. Hariho gushika uno munsi Fédération Internationale iraba ivy'umupira w'amaguru, niyo isanzwe ahanini iha amahera yamaho Fédération ya Football. Ayo mahera iyo ugiye kuyabaza usanga yaraba imiliyoni z'amarundi ziri nko mu 600, bamwe niko babivuga. Ku mwaka? Ku mwaka. Mba nibaza nti ntibiba kuri twebwe biduha iteka. Nico gituma nagize nti turipfuza yuko haba ibigaragara by'uko twebwe tugomba gushyiramo amahera muri ico gisata c'inkino. Nafashe imiliyaridi 20, ni ukuvuga gushika ku bice hafi 5, kugira ngo abantu bumve iyo turiko tuba tugomba kujana ico kintu. Ama uca usanga rero inkino nk'iz'umupira w'amaguru, kubera zisanzwe zitunganije ahenshi gushika hasi, twebwe twafashe yuko zishobora gutwara muri ayo mahera amahera ashika ku miliyaridi 4. Uravye ni nk'inshuro kane canke gatanu ayo bahora bahabwa na FIFA. Ugasanga anatubuza no kugira ingene tubitunganya, tukaguma tureza amaboko ngo ni FIFA ngo ibirabe. Vyoba vyiza rero twe dushoboye no kwerekana yuko dufise uburyo bukwiye bwo kubikora, aho uko FIFA yibaza yuko mu guha amahera mwene ayo Abanyafrika bibaza yuko ico bazanamwo ari ukuza kuyakoresha ivyo bashaka, atari ukuyajana muri ico gisata. Ikigira kabiri kuri twebwe igisata kiza imbere cane ni athlétisme. Mwibutse nko mu myaka 80 ingene vyari bimeze, haraba ku mwaka n'imiburiburi nka championnat zishika 4 zituma abanonotsi bama bariko baritegura. Hakaba amashampiyona y'abanyeshuri, ay'abasirikare, ay'abanyagihugu, hama akaza guhereza hamwe agira shampiyona ico gihe bita Rubamba Ziroha yaba mu kw'icenda. Igihe rero abanonotsi hari amashampiyona yamaho, bituma bama bari ku rubuga. Mugabo uno munsi umengo baboneka ari uko hari isango bababwiye, bagaca bababwira ngo genda mwiruke wari udufaranga. Ivyo bintu bitegereza kuba vyama vyateguwe. Hanyuma ayandi mafederasiyo atandukanye nk'aya y'imipira yose mu Burundi, murabizi hari amafederasiyo ashika 23, kenshi usanga ari muri cya bintu bita Comité National Olympique yose, ugasanga ntafise uburyo, ntafise n'aho akorera. Uno munsi ugasanga ni ibintu bibuka iyo Jeux Olympiques zigeze ngo rongera abanonotsi. Ivyo bintu vyategerezwa kugumaho.